Sapa? Pemainnya Cina dong. Oh, iya. Siapa? UMB ka siapa? Yang dari Korea. Korea. Dari Cina. Belo lai. Belo lai. Putar lai. Tidak su bisi-bisi lai. Marisa, kue. Langkah-langkah. Eh, masuk. Betul. Sini sadap. Ini bola baterek. Out. Abis. Kalau orang tua-tua tuh pake pola. Iya. Kekuatan mati. Nah, kayak ini. Orang tua-tua bola setengah mati. Iya. Kalau yang ini apalah? Ada. Lawan datang. Pasangan ada? orang sampai dia sengsara. Biasa. Itu udah setahun sih, tidak tahu. Out. Out. Memang pemain bayaran. Satu kali saja 60.000. Main satu kali, ose. Ah, kalo bisa mau, larang beta apa? Larang saya. Bukan. Iyo, siapa kali ya? Bola mati capat. Dia sapa? Seng maeng kecuali su abis boleh dalam paku e. Balong abis. Wah. Tembak karingat. Tadi. Paling dapat game. Hah? Dapat game. Iya sih, sudah. Tapi udah lama kan? Udah lama. Mangantuk. Ayo mangantuk kasih. Belakang kaki begini. Wasit mengatakan. Nino siap. Ada undang Nino. Tenang, Bos. Tunggu baby. Posisi lawan itu. Posisinya pas-pas. Kabel apa itu, Ai? Ai. Mana beta pake alamat? Beta pake alamat kios, depan pintu. Ya, samping tik itu, samping tik ya. Sudah di situ. Maka dia bilang ada. Mereka belum bisa tuh. Tahan lai. Karena rajin. Jelek.